mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Bidh mi a' siubhal mun cuairt a' coimhead airson na h-àiteachan as fheàrr. Ge bith dè an t-àm dhen bhliadhna, feumaidh mi snàmh. Dhan uisge. Nuair a bha mise nam ghille òg, bha e daonnan na mhiann dhomh eilean a bhith agam fhèin far am faodainn caisteal a thogail agus fuireach ann. Nise, mar as fhios aig gach neach òg an-diugh, cha tachair sin cus latte is avocado, an e? Ach lorg mise an seann tobhta seo. Agus chuala mi nach tèid agad fhèin ann ach air bàta. Mar sin, tha mi a' dol a dh'fheuchainn ri snàmh a-mach, ach tha aon duilgheadas agam an-diugh. Nuair a ràinig sinn airson filmeadh an-diugh, mhothaich sinn gun robh beagan deigh air an loch. Mu 10 ceudameatair dheth. Chan obraich seo. Seo cho fad 's a tha ri dhol chun a' chaisteil. Aye, coltas àlainn, ach chan eil sin gu cus feum airson snàmh. 'S dòcha nas fheàrr airson dannsa-deigh. Chan eil an t-uisge an seo idir domhainn agus tha mi faisg air an oir, mar sin, tha e sàbhailte gu leòr seo fheuchainn. Chan eil coltas ann gun tèid leam an-diugh, co-dhiù. Dà mhìos, dh'fhuirich mi dà mhìos airson an deigh seo a lorg, agus seall air! Aon de na geamhraidhean as cruaidhe a th' air a bhith againn airson bliadhnaichean. Ach cha chuir seo bacadh ormsa, brisidh MacIlleathain an deigh. Tha beagan aitibh ann, gu h-àraidh mun cuairt oir na locha, ach chan eil doimhneachd gu leòr ann airson snàmh. Feumaidh mi faighinn a-mach gu far a bheil an t-uisge domhainn, ach tha an deigh fhathast tiugh. Gu fortanach, tha an stiùiriche tiugh cuideachd, agus rag. Sin thu, lean ort, Shackleton! Sin thu, beagan strì. Dè, mise an tàlant an seo. Cha bhithinn a' smaointinn gum bithinn fhèin a' dèanamh an obair. Tha mi a' faireachdainn beagan ciontach, feumaidh mi ràdh. Chòrd e taic a thoirt dha. Ciamar a bhriseas tu an deigh? Ò, tha fàinnichean-cluais snog agad. Ò, tha e gaothach an-diugh, nach eil? A bheil thu a' tighinn an seo gu tric? Aye, gach dà mhìos aig an ìre seo. Ò, ciamar a bhriseas tu an deigh aig partaidh? Cha bhi sin gu mòr am feum. Lean ort, Alasdair, a' dèanamh gu math. Tha e follaiseach dhomh a-nise, chan fhaigh mi chun a' chaisteil an-diugh. Briseadh dùil, oir tha e caran sònraichte. Air a thogail san 13mh linn, b' e seo àite-fuirich Alasdair Stiùbhart, Alasdair Mòr mac an Rìgh, an Cuilean-cuairte. Uaireigin na phrìosan agus na ghearastan, chaidh òrdugh a thoirt a' chaisteal a leagail sa 15mh linn, ach tha na ballaichean fhathast a' seasamh. Saoil an robh trioblaidean aig an Cuilean-cuairte le deigh? Mu dheireadh thall, tha na madaidhean agamsa air a' chùis a dhèanamh. Sin gu leòr fèin-ghàirdeachas, Iain. Thug sibh fada gu leòr. Ach is toil leam an amar-snàmh a rinn sibh dhomh. Sin na balaich deiseil air an obair agus mise deiseil airson an deigh. Chan fhaigh mi chun a' chaisteil, ach feumaidh mi snàmh. Tha mi a' faireachdainn mar Scott dhen Antarctic, a' gluasad an deigh airson a' chiad uair. A' snàmh sìos Caolas Dheighe, 's iomadh rud a rinn mi, ach tha seo ùr dhòmhsa. Tha fiù 's coltas car mar an Antarctic air an àite. Tha mi cinnteach gum faca mi mucan-mara a' snàmh mar seo air an TV. A bheil coltas fuar air? Uill, tha e fuar. Tha pian a' cuairteachadh mo chorp air fad, agus gu h-àraidh m' aodann. Bha mi a' smaointinn gun dèanadh seo fosgladh dhomh. Tha mi glacte san deigh. Ah, seo a' faireachdainn math. Tha an deigh mar shamhla airson mo phian. Tha mi ga shadail air falbh. Spòrs ùr, leis an Geamhraidh Oilimpeach a' gheamhraidh. Saor, mu dheireadh thall. Ach saoil dè tha ri lorg fo m' eilean-deighe. Cha mholainn dhuibh a dhol fo dheigh. Chan eil mise fada bhon oir agus tha luchd-sàbhailteachd faisg air làimh a' cumail sùil orm. Àlainn. Tha e annasach dhomh gu bheil coltas cho dorcha air an uisge, ged a tha an deigh os a chionn cho soilleir. Tha coltas caran mar airgead beò air an èadhar a tha air a ghlacadh fon deigh. Agus tha sin dìreach a' cur ris an fhaireachdainn gu bheil mi ann an saoghal air choreigin eile. Bidh an snàmh seo a' fuireach fada nam chuimhne gun teagamh. Loch nan Doirbh, Loch nan Doirbh, a cholach. Uill, cha do ràinig mi chun a' chaisteil, ach bidh mi air ais. Ceann mìos no dhà co-dhiù.